Mae Nia yn disgwyl babi. Yn ystod 10 wythnos gyntaf ei beichiogrwydd, mae bydwraig Nia yn cynnig prawf gwaed iddi ar gyfer 3 chlefyd heintus, sef HIV, Hepatitis B a Syphilis. Mae'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol yn argymell sgrinio ar gyfer y 3 haint hyn. Mae'n well ei wneud mor gynnar a phosib, fel arfer rhwng 11 ac 13 wythnos, ond gellir ei wneud ar unrhyw adeg o feichiogrwydd gan gynnwys esgor. Mae hyn oherwydd y gallwn ni drin yr heintiau a lleihau'r sians o niwed i Nia a'i babi. Eich dewis chi yw sgrinio. Gall Nia benderfynu pa brofion sy'n iawn iddi hi os o gwbl. Mae canlyniadau negyddol yn golygu nad oes gan Nia un o'r heintiau hyn ar hyn o bryd. Nid yw'n golygu ei bod wedi'i hamddiffyn drwy gydol ei beichiogrwydd, gan y gall gael yr heintiau yn ddiweddarach. Gall ofyn am gael prawf arall ar unrhyw adeg os yw'n credu ei bod yn wynebu risg, enghraifft os bydd yn newid ei phartner rhywiol. Bydd bydwraig arbenigol yn cysylltu â Nia os yw eich canlyniadau'n awgrymu bod ganddi un o'r heintiau hyn. Cytuned ar gynllun ar gyfer ei gofal yn ystod beichiogrwydd. Bydd angen i fenywod y mae eisoes yn hysbys bod ganddynt HIV neu Hepatitis B gael apwyntiadau arbenigol cynnar mwyn cynllunio ei gofal yn ystod y beichiogrwydd hwn. I gael rhagor o wybodaeth neu gymorth, siaradwch â bydwraig neu feddyg.